Gu dearbha, chan eil e na annas gu bheil port-mara air a bhith nam pàirt shònraichte de bheatha làitheil nan daoine air feadh Bhreatainn leis na th' againn de dh'fhorchir. Agus gheibh sinn sùil nas fhaisge orra sin air Trusadh, Tioram air Tìr, an ath-oidhche aig 9 air BBC Alba. Feuchaidh mise còmhla rinn airson sin an ath-oidhche, ach tha an t-àm ann an-dràsta a dhol ann an cuideachd Iain airson Alleluia. Fàilte oirbh gu prògram eile san t-sreath spioradail againn, Alleluia. Anns a' phrògram, cluinnidh sibh sgeulachdan spioradail far am bi daoine ag innse mun a' chreideamh aca. Cluinnidh sibh cuideachd taghadh de laoidhean agus sailm, feadhainn air an seinn san t-seann nòs agus feadhainn san nòs ùr. Bidh mise a' toirt seachad beagan fiosrachaidh mu dheidhinn na sailm 's na laoidhean, agus bidh Màiri NicAonghais a' leughadh bho Leabhar nan Gnàthaichean. Anns a' phrògram-sa, Isabel Ann Mhàrtainn a' seinn Làmh a' Bhuachaille. Pòl MacCaluim leis a' cheathramh salm thairis air an fhichead. Agus bidh Màiri Bell Dhòmhnallach ag innse dè a' bhuaidh a th' air a bhith aig creideamh air a beatha fhèin. Nochd an laoidh Làmh a' Bhuachaille anns a' chruinneachadh An Gràdh Bhuan, Dàin Spioradail le Aonghas MacIlleMhoire, a chaidh fhoillseachadh ann an 1946. Ach ged a tha e a' nochdadh ann an cruinneachadh de bhàrdachd Aonghuis, tha e coltach nach e Aonghas MacIlleMhoire à Borgh Leòdhais a rinn e. Tha e a' nochdadh anns an leabhar ri linn 's gun do chuir nighean Aonghuis, Màiri, Làmh a' Bhuachaille a-steach am measg nan òran aigesan nuair a chuir i air falbh a Ghlaschu iad airson an clò-bhualadh. Bha an t-òran tric ri chluinntinn air a sheinn ann an Leòdhas aig an àm, agus bha Màiri den bheachd gum bu chòir dha bhith ann an clò gus an deich cuimhne a chumail air, 's gum biodh iad fhathast ga chleachdadh. Tha e a' nochdadh anns an leabhar gun urra agus gun iomradh air cò rinn e, agus chun an latha an-diugh chan eil ràdh air cò rinn e. Tha buaidh nan Salm follaiseach tro Làmh a' Bhuachaille. 'S ma dh'fhaodte gur ann tarraing air an treas Salm thairis air an fhichead, Is e Dia fhèin as buachaill dhomh, a tha an tiotal. Tha an neach-labhairt san laoidh a' toirt fianais air mar a tha e air cuideachadh agus stiùireadh fhaighinn bhon an Tighearna, agus gur e a shàbhail e. Mar a Tha mise à Uibhist a Deas, à Baghasdail ann an Uibhist a Deas. Dh'fhàg mi an sgoil, chaidh mi a dh'obair gu Ospadal Dhalabraig far am Man Cry. Agus bhithinn ga coimhead sin agus bha mi ag ràdh, dè seòrsa saoghal a th' aca, agus a bheil e cho math 's a tha iad uile ag ràdh gu bheil e cho math. Agus cha robh mi ach 17 bliadhna, bhruidhinn mi ri tè dhiubh agus thuirt i rium gun còrdadh e rium falbh ann. Thug mi air falbh às an eilean agus chaidh mi sìos gu teagmhail ann an Lunnainn, a-mach à Lunnainn. Bha an creideamh sin làidir agam fhìn, bha fhios agam gun cuidicheadh Dia mi. Thòisich an saoghal ùr agam mar gum biodh. Dh'fheumadh sibh a bhith ag obair cuideachd, 's bha mise ag obair ann an ospadal a-mach à Lunnainn, dh'ionnsaich mi nam bhanaltram. Bha e dìreach mar gum biodh sibh nur banaltram eile, cha robh mòran diofar ach gun robh ag èideadh oirbh, gun robh ag èideadh nan nuns orm, agus chaidh an saoghal agam seachad gu math luath mus iongnadh. Bha sibh ag èirigh aig mu leth an dèidh 5 sa mhadainn, bhiodh an ùrnaigh againn, bhiodh na sailm againn daonnan sa mhadainn, bhiodh sinn ga seinn, agus bhiodh an t-Aifreann ann, agus air feadh an latha a-rithist an uair sin, bhiodh sibh a' gabhail na sailm a-rithist, agus fad an latha, a h-uile 2 no 3 uairean gus an tigeadh sibh dhan leabaidh. Agus bha mi taingeil gun robh sin agam, agus chòrd sin rium airson treis. Tha cuimhne agam a bhith a' tighinn a-nais a-staigh às a' bhaile mhòr à Lunnainn, agus oidhche fhuar geamhraidh, bha mi a' coiseachd suas an staidhre, agus seo an fhìrinn, thuirt mi rium fhìn, chan eil seo a' còrdadh rium idir. Thòisich mi an uair sin air ùrnaigh do Dhia mo chuideachadh nach robh mi anns an àite cheart. So, gu 4 bliadhna, nuair a rinn mi suas m' inntinn mu dheireadh airson falbh. Bha fhios agam an uair sin gun robh mi a' dol a leigeil mo theaghlach sìos, gun robh mi a' dol a leigeil mo charaidean sìos, agus gu leòr eile, agus dh'fheumainn sin a chumail nam inntinn, 's bha sin an dòchas gun robh mi cho fada ris na 4 bliadhna a' strìleach le m' inntinn, agus uaireannan ann an dorchadas nach robh fhios agam dè bha mi a' dol a dhèanamh. Ach fhuair mi toileachadh, chan eil, cha do choimhead mi air ais idir. Agus lean mi orm ag obair, fhuair mi deagh obair agus bha Dia math dhomh. Ged a bha mi 16 bliadhna ann, agus bha treis mhòr an sin ann am beatha duine òg, nuair a dh'fhalbh mi aig 17 bliadhna, agus 16 bliadhna às a dhèidh sin, bha mi a-mach às an t-saoghal às a bheil mi an-diugh. Ach 's e dìreach nach robh mi toilichte ann, 's nach robh mi a' faicinn gun robh mi a' dèanamh an rud a bha ceart, agus atharraichidh daoine mar as tha iad a' fàs suas. Mo chionn gun robh daoine a' smaoineachadh gun do dh'fhàg mi an creideamh às mo dhèidh. Agus tha cuimhne agam a dhol dhachaigh a' chiad trip gun an t-èideadh dubh a bhith orm. Chaidh mi a-staigh dha na buidhnean shuas an Uibhist agus bha fhios agam gun robh daoine a' coimhead orm carson a dh'fhàg mi. Cha robh daoine a' fàgail a' chreideamh, uill, a' chreideamh a bha iad a' dol ann, no rud a bha iad a' dèanamh an uair sin ann, mar a tha an-diugh, tha gu leòr a' fàgail, chan eil mòran mun deidhinn, ach tha mi cinnteach gun robh daoine ag ràdh riutha fhèin carson, dè na rinn i, carson a dh'fhàg i sin. Agus thòisich feadhainn a-mach às a' bhùth. Bha gu leòr de dhaoine a bha a' sgràthail math dhomh. Thachair mi air John Angus, John Angus à Tìr Fhraoil. Dìreach 2 bhliadhna an dèidh dhomh an convent fhàgail. Shuas ann an sheo san eaglais. 2 bhliadhna às a dhèidh sin, phòs sinn. Nam bhanaltram bha mi ann fad 40 bliadhna agus bha mi 23 bliadhna anns a' Victoria Infirmary far an do dh'fhàg mi o chionn bliadhna. Chòrd a bhith nam bhanaltram rium a chionn bha mo chreideamh làidir agus sin mar a bha Dia ag iarraidh orm a dhèanamh, coimhead às dèidh daoine bochda. Agus bha mi làidir anns a' chreideamh sin. Agus tha mi a' dol dhan eaglais a h-uile Didòmhnaich agus tha mi a' dol seachad comain còmhla ris an t-sagart, tha mi a' dol a-mach do chomain do dhaoine bochda air feadh a' pharaiste an seo ann an Cardonald. Bidh mi a' gabhail ùine bheag nuair a tha rudan a' dol ceàrr agus nuair a tha mi a' falbh sa mhadainn, bidh mi a' gabhail sin, agus gun tig sin ceàrr air feadh an latha, agus tha mi a' cur mo neart agus m' inntinn air Dia nuair a tha mi sìos an rathad is a' falbh às a' chàr. Agus tha mi a' smaoineachadh gur e cuideachadh mòr a tha sin. Tha mi a' smaoineachadh gum biodh saoghal agam sgràthail falamh gun sin a bhith ann. Bha mi sgràthail toilichte nam bhean-chràbhaidh fad a' mhòr còrr is math air 10 bliadhna, gun do thòisich mi fàs an-fhoiseil. Agus on a thàinig mi às, tha toileachadh mòr agam às an t-saoghal a th' agam. Tha diofar mòr eadar an dà shaoghal a bh' agam, an saoghal a bh' agam nuair a bha mi nam bhean-chràbhaidh agus an saoghal a th' agam an-diugh. Ach a h-uile sin, a' coimhead air a rèir fhèin, Tha mi a' smaoineachadh gu bheil mi nas toilichte an-diugh na bhithinn a' fuireach ann agus mi gun a bhith toilichte is gun a bhith toileachadh do dhaoine eile. Agus gun a bhith toileachadh do Dhia, cha robh mi gu bhithinn ceart do Dhia nam bithinn a' fuireach ann. Cha robh mi ach a' fuireach ann nam thòin fhìn, agus airson dè chanadh daoine mum dheidhinn, agus feumaidh mi neart agus is dìreach gu neart airson tighinn às. 'S e rud a chùm a' dol mi gun robh creideamh anns an dà shaoghal, ach creideamh diofraichte anns an dà shaoghal. Mar gum biodh, bha an creideamh a bh' agam nam bhroinn-chnàmhaidh, bha agam mar gum biodh air plate agam. Dh'fhaodadh tu a dhol an taobh eile, cuideachd gun creideamh idir a bhith agad nuair a thàinig mi às. Ach chan e sin an seòrsa rud a bha mi ag iarraidh, bha mi ag iarraidh mo chreideamh. Agus chùm mi lem chreideamh. Tha sgoilearan den bheachd gur e ùrnaigh choitcheann a bh' anns a' cheathramh Salm thairis air an fhichead. Salm a bha air a sheinn fhad 's a bha Àirc Coitheanal an Tighearna air a giùlain a-steach dhan teampall. Anns a' chiad rann, tha an salmadair ag innse gur ann le Dia a tha an saoghal air fad, ri linn 's gur esan a chruthaich gach nì a th' ann. 'S ann leis-san a tha an talamh agus an domhan air fad, oir shocraich e air cuantan e, air sruthan leig gu teann. Anns an treas rann, tha ceist air fhaighneachd cò a tha airidh air pàirt a ghabhail ann an ùrnaigh air taobh a-staigh an teampaill. Cò e am fear sin a thèid suas gu tulaich naomh Dhè? Thathar a' cluinntinn gur e an tì aig a bheil na làmhan glan is cridhe neochiontach. B' iad seo nithean a dh'fheumadh a bhith aig neach airson càirdeas fhaighinn leis an Tighearna. Agus chì sinn ann an salm eile, mar eisimpleir an 111mh Salm thairis air a' 80, neach ag aideachadh nach eil a làmhan glan no a chridhe neochiontach. Tha gealladh air a thoirt seachad dhaibhsan a bhios gan giùlain fhèin san dòigh a tha iomchaidh, gun dèan sinn beannachadh le Dia. Tha an Slànaichear ag innse gu bheil an luchd-adhraidh air na chaidh iarraidh orra a dhèanamh, agus gu bheil iad airson a bhith ann an cuideachd Dhè anns an teampall. Tha ballachan an teampaill air am pearsannachadh, agus an Slànaichear ag iarraidh orra èirigh an-àird gus Dia a leigeil a-steach. Togaibh, o gheataichean, ur cinn, is èiribh suas gu h-àrd, o ghortan sìorraidh, Rìgh na glòir, gun tigeadh e ga àite. Bho thaobh a-staigh nan geataichean, thathar a' cluinntinn na ceist, "Cò esan fhèin, Àrd-Rìgh na glòir?" Agus 's e an fhreagairt, "An Tighearna làidir treun, Iehòbhah neartmhor, cruaidh nan cath." Tha na faclan a chualas anns an t-seachdamh rann air an ath-aithris le iarrtas gun tog na geataichean an cinn gus an tig Rìgh na glòir a-steach. Tha an salm a' crìochnachadh le dearbhadh gur e Dia a tha cumhachdach agus a tha os cionn gach cumhachd eile. Thathas a' cur na ceist, "Cò esan fhèin, Àrd-Rìgh na glòir?" Agus tha freagairt mhisneachail ga thoirt seachad. Iehòbhah mòr nan slògh, 's e fhèin is Rìgh na glòir a th' ann, gun chomas idir dha. An ceathramh salm, thairis air an fhichead, le Aonghas MacLeòid, Àrd-Eaglais Steòrnabhaigh, a' cur a-mach na loidhne. Tillidh freagradh mìn corraich, ach dùisgidh briathran garga fearg. Cuiridh teanga nan daoine glice an cèill eòlas gu ceart, ach dòirtidh beul nan amadan a-mach amaideachd. Tha sùilean an Tighearna anns gach àite, ag amharc air na droch dhaoine agus air na deagh dhaoine. Is craobh-beatha teanga fhallain, ach is briseadh spioraid fiaradh innte. Nì amadan tàir air teagasg, a athar, ach is ciallach an tì a bheir an aire do achasan. Ann an taigh an fhìrein tha mòran ionmhais, ach ann an teachd a-steach an aingidh tha buaireas. Sgaoilidh bilean nan daoine glice eòlas, ach cha dèan cridhe nan amadan mar sin. Is gràinealachd don Tighearna ìobairt nan aingidh, ach is i ùrnaigh nan ionraic a thlachd. Is gràinealachd don Tighearna slighe an aingidh, ach is ionmhainn leis an tì a leanas an tè fìreantachd. Is searbh smachdachadh dhàsan air theagasg an t-slighe, ach gheibh esan lem fuathadh achasan bàs. Tha ifrinn agus sgrios fa chomhair an Tighearna, cia mòr as mò na sin crìochan clann nan daoine. Cha toil le fear-fochaid esan a chronaicheas e, agus a dh'ionnsaigh dhaoine glice cha tèid e. Nì cridhe subhach grùis thuilmhear, ach le bròn a' chridhe brisear an spiorad. Iarraidh cridhe an duine thuigsich eòlas, ach beathaichear beul nan amadan le amaideachd. Tha uile làithean an duine thruaigh olc, ach is cuirm a ghràdh an cridhe aillt. Uill, sin e bhuainn an t-seachdain-sa, ach ma tha sibh ag iarraidh tuilleadh fiosrachaidh mun t-sreath, faodaidh sibh tadhal air an làrach-lìn againn. Sin bbc.co.uk/Alleluia. Bidh sinn air ais an ath-sheachdain le taghadh eile de laoidhean, sailm agus sgeulachdan. Ach chun an uair sin, beannachd leibh.